I posljedno sam sebi danas što ćemo raditi top 5 omiljenih DB filmova. Ljudi, obavezno me zapratite na Instagramu i također se ljudi pridružiti mom diskursu. Za zabavu imate isto link u opisu, tako ljudi možemo krenuti na ovaj. I ljudi, prije početka videa i top 5 liste mojih omiljenih DB filmova, pa su ljudi iz Mala Kule i ostali serijali i filmovi. Znači ljudi, čovjek se dosta trudi i ja mu pomažem oko slika i svega toga, tako ljudi on ima stranice gdje sam dao ove stranice, tako ljudi čitajte i svaku sliku koju on objavi i koje iz kog serijala. Tako ljudi i lajkujte vam dosta postoji, tako ljudi to je to i samo lajkujte mu stranicu i bio bi vam zahvalan. Ljudi, na petom mjestu sam stavio BoJack film. Znači u tom filmu mi se sviđa, opet smo vidjeli ljudi Super Saiyan 2 Gohana i tu smo vidjeli, na kratko smo vidjeli kako je Goku udario BoJacka. I također se to sviđa zato što su svi tu isto bili, tu su bili Piccolo, Vegeta, Future Trunks, Yamcha, Krillin i Tien. I mi se tako više sviđa film ili saga gdje su više njih Z-boraca uključeni, tako ljudi možemo i krenuti na četvrtom mjestu. Ljudi, na četvrtom mjestu sam stavio History of Trunks. Zašto? Zašto tu mi se sviđa, otkrivam tu budućnost kao neka budućnost Gokua i naših ovih Z-boraca. Znači tu su svi su umrli i tu su prostali Future Gohan i Future Trunks, gdje Gohan uči Future Trunksa kroz ceo film da nauči Super Saiyan i preživljavaju od androida i na kraju Gohan umire, a Trunks posle 2 godine, posle 3 godine ide u prošlost da bi spasio kao svoju budućnost. Ljudi, na trećem mjestu sam stavio Broly Legendary Super Saiyan. Zašto? Tu vidimo da još jedan novi Saiyanac, a to je ovaj Broly, da ima nevjerojatnu snagu i da svi naši Z-borci nisu mogli svi zajedno, znači svi udruženi nisu mogli da ga pobede jer je bio prejak za njih i čak su morali svi da daju energiju Goku, zašto je Goku bio najjači, plus bio Super Saiyan i plus imao energiju od Piccola, Gohana, Future Trunksa, Vegete, da to je to. I onda je tako pobedio Broly i to je to, i kroz ceo film Paragus govori o Brolyu, kako je on uči da kontroliše. Tu moraju toko tih 10 dana da treniraju za selove igre, ali on ide na drugu planetu jer Paragus dolazi po Vegetu. Na drugo mjesto sam stavio ljudi Resident of F, ili ti, kako bi je to rekao, Freezin film ili povratak Freeze. Zašto? Zato što ljudi tu su isto puno njih, čak i majstor Roshi u tom filmu i čak se tu on bori protiv Freezinih vojnika jer nije dosta jak za Freezum. Čak tu vidimo da Freeze toku 3 mjeseca u paklu, znači u paklu je bio 3 mjeseca, je mogao da prestigne Goku Super Saiyan Blue formu koja je bio njegova najveća forma, najveći boost, ali nije više imao stamina za Vegetu. Čak su tu pojavili i Piccolo i Gohan i Krillin i Tien čak dolazi da im pomogne da pobede Freezine vojnike kojih je bilo na hiljade i hiljade. Tako ljudi, i to mi se baš sviđa zašto je bio taj dobar fight između Goku i Freeze poslije dužeg vremena. I da to, možemo gledati ljudi na prvo mjesto. I ljudi, na prvo mjesto sam stavio za sada najnoviji Dragon Ball film. A to ljudi, Broly film. Ja sam od tog filma očekao više, ali sam ga još jedan pogledao i vidio sam da je mnogo bolji.
Baš ono brzino, mislim ne brzino, ako preskočio sam ceo fight sam preskočio od Gogete i Brolyja i koliko sam tu vidio da je fight jako dobar. Tako ljudi, tu smo vidjeli i da Piccolo uči Goku i Vegetu Fusion Dance, to je Vegeta uči Fusion Dance, da bi pobedili Brolyja, a to Frieza baš ono sat vremena je pretrpeo puno udaraca od Brolyja koji je bio u Super Saiyan formi, koji je 50 puta jači, mislim u toj formi 50 puta jači od Friezine Golden forme i oni su morali zašto je Broly bio i prejak, čak i više nešto kao izbjegavao neke udarce. Beerus nije se ni borio, ni ga je to zanimalo, ali Goku i Vegeta su bili nadmašani od Brolyja, koji je mnogo bio jak u njegovoj full power formi, tako da su morali u Gogetu da budu, tako da ljudi ono. Tako da ljudi, ako se ide u moje top 5 lista Dragon Ball filmova, tako da ljudi mogu vam snimiti i top 10, koji su možda i bolji od ovih filmova, možda i drugačije, ako želim da snimim top 10 ili top 5 Dragon Ball Z, znači samo Z filmova, znači nema specijal, mislim ima specijal, dobro, ima i specijalci, ali ima ono Battle of Gods, Resident F i Broly film, nema ni prvi filmovi iz prvog Dragon Balla, a ovo Battle of Gods, ovo Freezing film i Broly film su u Superu, mislim sadrže se kao u Superu, ali ja ću više ovdje zašto ima puno filmova u Dragon Ball Z, tako ljudi ako se da video, ostaje like, share, subscribe, ljudi hvala vam za 300 super, tako ljudi možda mislim da se će klipa, pa za sad će ljudi